Siin saab meisterdada lendavat kotkast. Muidugi kui tahate, siis see võib ka mõni teine lind olla. Kõigepealt on vaja paperit, mida saab kodulehelt, pliiatseid, võibolla teritajad, liimi ja kääre. Esiteks tuleb lind ära värvida, kuigi põhimõtteliselt võib ka linnu kõigepealt välja lõigata, aga üldiselt on kõigepealt lihtsam värvida ja alles siis lõigata. Kui lind on ilusasti värvitud, siis tuleb ta välja lõigata. Tiibade peal olevad punktiirjoonega kohad tuleb ära voltida. See koht tuleb pärast linnukülge liimida, aga kõigepealt on võibolla mõistlik teha nii-öelda kuivtrenni, katsetada kuhu tiivad panna. Kui see on selge, siis tuleb volditud koha peale ja ainult volditud koha peale panna liimi. Ja siis tulebki lihtsalt tiivad keha külge liimida. Ja nii lihtne see oligi. Saigi valmis üks lendav kotkas. Mina tegin merikotka. Merikotka tunneb selle järgi ära, et temal on pruun keha ja valge saba. Aga teie võite teisiti värvida.